Si Endo. Yan ti oh. Bisuda. Oh, suda. Oh, tekla. No. A little bit tomorrow maybe. Huh? Tomorrow. No, cannot. Now. Now ah. Ayo, sudah basa. Oh. Oh, yan na. 3 o 2. Putong Oh, sini. iyalah. Putong itu. Da antiwan itu ah. Anti. Antiwan ah. Nanti mana makan? Then, No makan. I told you the one. Busy. You the one, you one well. Oh. Si Yanti taga-kuha, ako taga-kain. Atis. Na mango. Oh, itu. Dua. Small. Durian, tada bunga. Parang bunga yung durian. Ito, kan daw ito. Ano ba ito? Ito Yanti. Ito. Mangustin. Mangustin ah. Oh, mangustin oh. Every year daw ito bunga pero wala mang bunga ngayon. Yan, nagdilig siya. Ito maglaba. Yan. Araw-araw siya dito pero late lang siya punta. Yan, kaibigan ko.